Assalamualaikum, kembali lagi di channel Ayah Bunda. Kali ini kita akan membuat perahu dari kertas origami. Kertas origaminya boleh dengan ukuran berapapun dan warna apapun, asalkan sudut dan sisinya sama panjang. Kita mulai. Pertama, lipat kedua ujung kertas menjadi segitiga. Nah, segitiga. Kemudian kita buka, lipat lagi kedua ujungnya, kedua ujung dengan sisi yang berbeda. Kita dapatkan hasil seperti ini. Ada bekas lipatan-lipatan kertasnya terlihat. Kemudian kita lipat ke tengah. Kedua sisinya. Nah, setelah seperti ini, kita tekuk ke bagian tengah sini seperti ini. Setelah itu kita tekuk lagi ujungnya ke tengah, ujungnya. Nah, kemudian ujung satunya lagi sama, kita tekuk ke tengah. Pastikan ke tengah ya. Setelah ini jadi hasilnya seperti ini. Sisi yang satu ini kita lipat ke bawah dan sedikit sisain, kita lipat ke atas. Kemudian kita angkat, buka tengahnya, masukkan ke tengah-tengah. Hasilnya seperti ini. Kemudian kita bisa tekuk ujungnya ke belakang. Dan bisa kita letakkan seperti ini. Bisa berdiri sendiri kan?
Video selanjutnya kita akan membuat hiasan atau mainan ikan dari kertas origami. Pertama yang harus disiapkan kertas origami dan juga spidol. Pertama yang kita lakukan adalah melipat ke bagian kedua sisi kertas. Pastikan sama ujungnya. Kita lipat lagi. Setelah seperti ini, kita tekuk tengahnya, lalu kita buat segitiga seperti ini. Setelah itu ambil salah satu bagian sisinya, bagian dari segitiga, kita lipat. Kita buka dulu, kemudian kita lipat sebelahnya lagi. Kemudian kita tutup. Nah, hasilnya seperti ini. Kalau dibalik jadi di mulut dan juga mata. Nah, jadi deh ikan. Video selanjutnya kita akan membuat mainan, namanya mainan tutup buka kodok dari kertas origami juga. Pertama, sama seperti biasanya, kita lipat jadi segitiga. Sebelah lagi. Setelah itu kita lipat juga ke bawah. Satu lagi ujungnya. Nah, setelah itu kita buka, kita lipat ujungnya, samakan. Dan ujungnya lagi.
Satu lagi. Nah, setelah hasilnya seperti ini, kita balik, lipat lagi ke tengah seperti tadi, samakan. Hasilnya seperti ini. Kita kemudian lipat ke belakang seperti ini. Nah, jadi hasilnya seperti ini. Kita buka, kita tekuk tengahnya, nih tekuk, sebelahnya lagi kita buka, kita tekuk juga tengahnya. Nah, jadinya mainannya seperti ini, kayak kodok kan.